Niinyenda okay you guys, niinyenda kusiima T-Paul ahabw'okuta Kakoba aha maapu ya Uganda. I am Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Viira Nkore. Uganda oye ra bantu mwe niinyenda kubasiima munonga okwija kusapotinga T-Paul twija speech reka tubirekye and we have fun Enyonyozi oye ah, T-Paul T-Paul. Niinyenda okay you guys, niinyenda kusiima T-Paul ahabw'okuta Kakoba aha maapu ya Uganda. I am I'm the elected flag bearer Mbarara City Woman Member of Parliament kandi ninza kubajwekyera gye uh, T-Paul you know I've supported you before and I will always support you. Eminyeeto ya Mbarara City Eminyeeto ya Uganda, eminyeeto muhuumure, muhuumure nituza kubaheereza kandi nituza kubaheereza gye. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Viira Nkore.